Na siherhmi hrang thlacam ni, ni 11nak. Efesa bung 6 cang 19 in 20 tiang. Cun kei khal thusim ding ih ka timtuah awk tikah Pathian in ka sim dingmi thu i pe dingah le ralṭha zetin ka sim ih Thuthang ṭha ih thuthup kha ka phuansuak theinak dingah thla i camsak ve uh. Atu ahcun thawng sungah ka um nain cuih Thuthang ṭha phuangtu palai ka si. Thuthang ṭha cu ka phuan dingmi a si vekin ralṭha zet ih ka phuan theinak dingah thla i rak camsak uh. Himi Baibal cang sirhsan in na siherhmi mi pakhat hrangah thla camsak aw. Ka Pa, na Thuthang ṭha sim ding timtuahtu hmuahhmuah hrangah thla ka cam a si. An duhsakmi hnenah ralṭha zetin sim theinak ding le a theitu pawl ih thinlung ah cohlang thei ding hrangah thla ka cam. Na Thlarau Thianghlim thawn Thuthang ṭha simtu hmurka hmang ding ih tukum sungah thlarau hlo runsuah an si theinak dingah Jesuh Khrih hmin rinsan in thla ka cam a si. Amen.